Helo blwyddyn 11 a chroeso i'r wers ar hydrocarbonau heddi. I fi, Mrs Booth, yn mynd i cyflwyno'r wers a mae Mr Mason ar y cwestiynau, felly os oes unrhyw gwestiynau gwbl, jyst anfonwch neges i Mr Mason. Ond efallai bydd yna delay bach, felly os gallwch chi gyfeirio'n union at y beth i chi angen gofyn cwestiwn am, bydd hwnna'n help fawr i Mr Mason. Cynnwys y wers heddi, beth yw olew crai? Pam ydy olew crai yn bwysig, distyllu ffracsiynol, hydrocarbonau, felly bach o enwi, isomerau, a wedyn profi am alcenau, a cwestiynau arholiad i orffen. Felly, cyn i ni fynd ymlaen i sôn am hydrocarbonau, mae'n rhaid i ni fynd reit nôl i'r dechrau. Felly, beth yw olew crai? Tanwydd anadnewyddadwy, non-renewable, sy'n cael ei ffurfio o ganlyniad i wres a gwasgedd ar weddillion planhigion ac anifeiliaid dros filiynau o flynyddoedd mewn absenoldeb aur. Neu, gallwn ni alw olew crai yn gymysgedd o hydrocarbonau. Pam ydy olew crai yn bwysig? Beth ni'n trio wneud yng ngwersi Cemeg yw rhoi pwrpas, wneud pethau'n berthnasol i fywyd bob dydd. Wel, mae olew crai yn bwysig ar gyfer dau prif beth, a dweud y gwir, tanwyddau a phlastigion. Dau peth holl bwysig mewn bywydau bob dydd. A o ran tanwyddau, ni'n edrych ar dau broses yn benodol yn yr uned yma, sef ddistyllu ffracsiynol a cracio catalytig. Byddai'n edrych ar ddistyllu ffracsiynol mewn ychydig. A wedyn plastigion eto, rhywbeth mor bwysig, cracio catalytig yw un o'r brosesau pwysig i gofio, a wedyn polymeriad adio i greu'r plastigion. Felly, dyma chi y broses ddistyllu ffracsiynol. A fi eisiau sôn am hwn, achos wrth gwrs mae olew crai sydd yn gymysgedd o hydrocarbonau yn cael ei fwydo mewn i'r dŵr yma sy'n cael ei wresogi, a wedyn mae'r holl hydrocarbonau yn gwahanu o fewn amrediad ac felly gallwn ni ddefnyddio nhw wedyn ar gyfer gwahanol bethau. Felly, mae'r olew crai yn cael ei wresogi mewn boiler, a wedyn wrth cael ei wresogi mae'r holl ffracsiynau yn anweddu, mae nifer yn codi trwy'r tŵr, ac felly pryd maen nhw'n cyrraedd pwynt penodol, maen nhw'n cyddwyso nôl i fewn i hylif ac felly yn gadael y tŵr ar gwahanol lefelau. Nawr, mae hyn yn dibynnu'n llwyr ar berwbwyntiau'r gwahanol ffracsiynau. Felly, y nwyon sydd ddim yn synnu chi, sy'n mynd reit i top y tŵr, nwyon fel methan, ethan, propan ac ati pethau ni'n mynd i glywed mwyaf yn ystod y wers. Ac wedyn wrth i ni fynd lawr, chi'n gweld mae 'da ni petrol, naphtha, kerosene, so'r tynwyddau a'r cymegion yma sy'n bwysig, ac wedyn reit lawr i'r gwaelod lle mae braidd yn anodd i nhw lifo nawr, maen nhw'n rili drwchus, ddim yn cynnau'n hawdd, dyn nhw ddim yn anweddol iawn o gwbl, ond mae berwbwyntiau rili uchel ydy'r ffracsiynau ar gwaelod y tŵr. Felly mae hwn yn bwysig iawn, achos beth mae'n neud yw mae'n gwahanu'r gymysgedd o hydrocarbonau mewn i ffracsiynau sydd yn fwy ddefnyddiol. Gallwn ni byth rhoi olew crai syth mewn i gar, enghraifft. Un peth i gofio, nid hydrocarbonau ar wahân sy'n dod mas, ond amrediad, range. Felly mae yna range, mae amrediad yn dod allan ar bob lefel. Felly, beth yw hydrocarbon felly? Ni'n gwybod bod olew crai yn cynnwys cymysgedd o hydrocarbonau, ond beth yw hydrocarbon? Hydrocarbon yw cyfansoddyn sydd wedi ei wneud o hydrogen a charbon yn unig. Mae'r cliw yn y gair. Felly, mae yna ddau gwahanol deulu, neu gyfres homologaidd. Un yw'r alcanau, a'r un arall yw'r alcenau. Felly, maen nhw'n swno'n rili debyg i'w gilydd, ond mae yna brif gwahaniaeth. A mae'r cliw fan hyn uwchben yr enwau. Gallwch chi weld y moleciwlau sydd uwchben. So os fi'n dangos hwn fan hyn, gallwch chi weld does dim bondiau dwbl o gwbl fyna, ac felly alcan yw hwn. Ac wedyn, yr ochr arall, mae 'da ni moleciwl fan hyn sydd â un bond dwbl, ac felly mae'n perthyn i deulu gwahanol, sef yr alcenau. Felly dyna sut i ni'n gallu gwybod y gwahaniaeth rhwng y ddau teulu.
Right, enwi hydrocarbonau. Nawr, fi wedi gosod fan hyn yr enwau lan hyd at 10 garbon o hyd. Okay? Nawr, mae cadwynau yn cynnwys gwahanol niferoedd o atomau carbon. Okay? Yn dibynnu ar sawl carbon sydd yn y gadwyn, yn y prif gadwyn, mae hwnna'n mynd i benderfynu wedyn beth bydd dechrau yr enw ar gyfer y cadwyn hynny. Okay? Felly, os oes un carbon yn eich cadwyn, meth bydde dechrau yr enw. Os oes 2, byddai'n dechrau gyda F, 3, prop, 4, boot, 5 yw pent fel pentagon, 6 yw hex, eto fel siap i'ch chi'n adnabod sef hexagon. Yeah. Os oes 7 carbon, hept, 8, oct, 9, non, ac yn ola 10 yw dec. Nawr, mae nifer o rein fel bysach chi'n disgwyl, achos fel nes i ddweud yn barod, mae'n debyg iawn falle i enwau siapau. Okay? Ond bydd y gweddill bydd rhaid i chi i ddysgu rhain. Okay? A yn enwedig, os ych chi'n mynd ymlaen yng Cemeg, bydd angen i chi wybod rhain. Okay? Ac yn enwedig ar gyfer asesiadau. Nawr den, beth am ddiwedd y gair? Okay? Ni'n gwybod y dechrau, mae hwnna'n dibynnu ar sawl carbon sydd. Ond o ran diwedd y gair, os ni'n edrych ar yr un, falle yr ail un fan hyn, okay, F, os fel y llun ar y chwith, os fi'n defnyddio'r pwynter i helpu chi, so lan fan hyn, y moleciwl yma, chi'n gallu gweld mae 2 carbon sydd yn ni fan hyn. Okay? Felly, ni'n gwybod yn syth, mae'n mynd i ddechrau gyda F, so byddai'r enw yn dechrau gyda F. Gan nad oes unrhyw bondiau dwbl, mae'n mynd i orffen gyda an. Okay? Felly, enw'r moleciwl yma fan hyn yw F-an. F-an. Ac wedyn, yr ochr arall dyn ni draw fan hyn, okay, eto mae dyn ni 2 atom carbon, gwych, so ni'n gwybod 2 yw F, so mae'n mynd i ddechrau gyda F, ond gan bod yna bond dwbl, y tro yma, mae'n mynd i orffen gyda N. Felly, os ni'n rhoi rhain at ei gilydd, ni'n cael Fn. Okay? Reit, so fi'n mynd i symud ymlaen nawr i edrych ar enwi alcanau. Okay? Alcanau. Cofiwch, alcanau does dim bondiau dwbl. Felly, enghraifft A sydd y fi fan hyn, gallwn ni weld mae yna 1 atom carbon. Okay? Felly, mae'n mynd i ddechrau gyda meth am 1 atom carbon. Okay? A oherwydd mae'n alcan, does dim bondiau dwbl, mae'n mynd i orffen gyda an, felly meth-an. Fi hefyd eisiau tynnu sylw chi nawr at y fformula foleciwlaidd. Okay? Felly dyma'r fformula sydd yn rhestru yr holl atomau carbon a hydrogen sydd o fewn moleciwl. Felly mae hwn yn un bach syml, 1 atom carbon, 4 atom hydrogen, felly CH4 yw'r fformula foleciwlaidd. A wedyn ni'n edrych ar enghraifft B. Felly, cyfrwch yr atomau carbon, mae yna 1, 2, 3. Felly, os oes 3 carbon, ni'n gwybod mae rhaid i ddechrau'r enw fod yn prop, a gan nad oes unrhyw bondiau dwbl, bydd yr enw yn prop-an. Okay? Prop-an. Y fformula foleciwlaidd y tro yma, mae yna 3 carbon ag 8 hydrogen, felly C3H8. Okay, felly eich tasg gyntaf heddi yn ystod wers yw i enwi'r alcanau isod. Okay? Felly fi'n rhoi muned bach i chi, bant â chi. Okay. Gobeithio i chi'n gwybod yr atebion ar gyfer rein, gewn ni weld. Okay, felly dyma ni 2 atom carbon, F, a dim bondiau dwbl, felly F-an. A'r ail un, 4 carbon, dyn ni mewn res fan hyn, felly boot, ac felly an i orffen gan nad oes unrhyw bondiau dwbl. Okay. Reit den, beth am rein? Bant â chi, muned fach i wneud rein.
Fi'n siŵr bod chi wedi ateb nhw erbyn nawr. Fi'n rhoi llain y munud I chi. Fi'n hyderus bod chi'n gwybod yr ateb. Felly A, heptan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carbon yn y prif gadwyn fan hyn. Hept ag an achos does dim bondiau dwbl, ac wedyn yr un bach ar y gwaelod, ychydig yn wahanol, ond ys dim ots, ti dal yn cyfri y nifer o atomau carbon yn y prif gadwyn, felly 1, 2, 3, 4, 5, 6, felly hecsan. Nawr, efallai oedd rai ohonoch chi wedi gweld bod yna patrwm o ran y nifer atomau carbon a'r nifer o atomau hydrogen. Wel, oes. Ac felly mae yna fformula gyffredinol gallen ni ddefnyddio I gyfrifo niferoedd o atomau carbon neu hydrogen os yw'r un arall dyn ni. Nawr mae hwn yn rili ddefnyddiol, petai felly mewn asesiad bod nhw'n gofyn I chi, mae yna 50 carbon fan hyn yn y prif gadwyn, sawl hydrogen sydd. Y peth ola chi eisiau gwneud yw arlunio moleciwl gyda 50 carbon mewn cadwyn. Mae'n mynd I gymryd chi'r holl asesiad I wneud hynny, sy'n wastraff amser. Felly, defnyddiwch y fformula gyffredinol. Os i'n edrych ar y fformula fan hyn, N yw sawl carbon sydd, a wedyn I gyfrifo sawl hydrogen sydd, chi'n lluosi N gyda 2, so N yw'r nifer o atomau carbon, adio 2. So ni'n defnyddio enghraifft felly I esbonio hwnna'n well. Os yw N yn 3, so 3 carbon, mae'r nifer o atomau hydrogen yn hafal I 2 lluosi gyda 3 adio 2. So 2n plus 2 yw'r fformula. A mae hwnna'n rhoi ateb o C3, C8. Felly, fformula weddol syml. Felly, gawn ni weld sut ych chi'n ymdopi nawr. A fi wedi rhoi ychydig o wybodaeth I chi fan hyn gyda'r 4 enghraifft. Beth fi eisiau chi wneud yw I lenwi'r gapiau os gwelwch yn dda. Bant â chi, muned I wneud hynny. Cofiwch hefyd, dyma'r fformula ar gyfer yr alcanau yn unig. Mae yna fformula gwahanol ar gyfer yr alcanau. Newn ni ddod at hwnna mewn ychydig. Felly beth bynnag yw N, cofiwch ar gyfer hydrogens, lluosi efo 2, adio 2. Mae'r un ola ychydig yn wahanol, bydd rhaid I chi weithio nôl. Felly, 20 eiliad bach mwy. Fi'n credu mae hwnna'n ddigon o amser. A dyma ni. Faint o'r ein geithoch chi'n yn gywir tybed? Felly cofio os oes 8 carbon, 8 lluosi dy 2, adio 2 yw 18. 40 carbon, 40 lluosi gyda 2, adio 2 yw 82. 52 carbon, 2 lluosi gyda 52, adio 2, 106. A wedyn yn ola, chi'n gweithio y ffordd arall rown. So, tynnu 2 ac haneri I roi y nifer o atomau carbon. So, weddol syml os ydych chi'n cofio'r fformula gyffredinol. A mae'n I arbed gymaint o amser I chi wrth nabod hwn. Nawr ni'n mynd I edrych ar enwi alcanau. Felly cofiwch mae alcanau yn cynnwys bondiau dwbl. A mae cwbl enghreifftiau dyn ni fan hyn. Ethen I ddechrau, 2 atom carbon. Felly ni'n gwybod mae'n mynd I ddechrau gyda F, ond oherwydd y bond dwbl, mae'n mynd I orffen gyda N. Felly FN. Ac wedyn yr ail enghraifft, mae yna 3 carbon, felly prop. A oherwydd y bond dwbl, mae'n mynd I orffen gyda N, felly propen. Sylwch ar y tabl fan hyn, cyn I ni symud ymlaen.
Rwyf wedi rhoi croes trwy meth. Okay? Felly dwi ddim yn bosib i gael meth N. Pam ni? Deg eiliad bach i feddwl. Okay. Wel, meddyliwch, mae angen ffurfio bond dwbl rhwng dau atom carbon. Ac yn amlwg, dyw hwnna ddim yn bosib os dim ond un carbon sydd, felly dyw methen ddim yn bodoli. Okay? Felly gallwch chi anwybyddu meth ar gyfer yr alcenau. Reit den, fi eisiau chi nawr cael tro yn enwi rhain, lle fi'n rhoi myned i chi. Bant â chi beth yw A, B a C. A cliw bach fan hyn, neu hint bach, cyfrwch y nifer o atomau carbon yn y prif gadwyn. Okay? Yn enwedig C, mae hwn ychydig bach yn tricky efallai. Bant â chi. Ugain eiliad bach. Reit den, sut i ni wedi wneud? Ydych chi'n teimlo'n hyderus? Gewn ni weld? Dyma ni, reit, enwi'r alcenau yma, felly yn gyntaf. Okay, fi'n mynd i tynnu'r laser allan ar gyfer hwn, felly yr un gyntaf nawr, mae dyn ni 1, 2, 3, 4 carbon mewn cadwyn, okay, yn y prif gadwyn. Felly, boot oherwydd 4 ac N oherwydd bond dwbl, felly alcen. Okay. Sylwch hefyd bod fi wedi ychwanegu enw bach fwy specific fan hyn. Nawr den, fi'n mynd i edrych ar hwn fwy manwl nes ymlaen, ond mae rhif 2 yma, okay, mae rhif 2 yma yn ddweud wrthon ni ble mae'r bond dwbl wedi lleoli yn y moleciwl yma. A mae rhif 2 yn gysylltiedig ar rhif y carbon isa mae'r bond dwbl wedi gysylltu â. Felly, os ni'n cyfri o'r ochr chwith, okay, os dim ots yn y moleciwl yma, achos mae'r un peth ar y ddwy ochr, os ni'n cyfri fan hyn, carbon 1, carbon 2, ac ar carbon rhif 2 mae'r bond dwbl. Felly, boot 2N. Okay. Wedyn symud ymlaen i'r moleciwl yma, felly penten, 1, 2, 3, 4, 5 carbon yn y prif gadwyn, ac edrych ar lle mae'r bond dwbl. Mae ar carbon rhif 1. 1, 2, 3, 4, 5. Felly, ni'n ysgrifennu pent 1N, okay, i ddangos lleoliad y bond dwbl. Achos y gwir yw, gall y bond dwbl yma fod fan hyn, okay, neu fan hyn, felly mae rhaid i ni ddweud yn fwy specific ble yn union mae e. Okay. Ac wedyn yr un yma, reit den. Gobeithio wnaethoch chi gyfri'r carbon yma. Okay. So mae dyn ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Felly 6 carbon yn y prif gadwyn yw hex, ac oherwydd y bond dwbl, hexen, ond gallwn ni fynd un cam ymhellach unwaith eto, okay, achos ni'n cymegwyr go iawn fan hyn. Okay, felly hex 2N, a mae hwn yn ddangos bod y bond dwbl wedi gysylltu at carbon rhif 2. Okay, 1, 2. Gwybodaeth, i ni bob amser yn dechrau cyfri o'r ochr agosa at y bond dwbl. Felly mae'r carbon yma yn agosa at y bond dwbl nag yw'r carbon yr holl ffordd draw fan hyn. Okay. Reit. Newn ni weld nawr os gallech chi
feddwl am y fformula gyffredinol ar gyfer alcennau. Falle chi barod wedi gweld y patrwm a da iawn os yw hynny'n wir. Reit, felly ychydig yn wahanol i'r fformula ar gyfer yr alcannau, yr unig beth sydd ar goll y tro yma yw plus 2. Okay? Felly mae hwn lot yn haws na'r fformula alcannau. Dibynnu ar beth bynnag yw'r nifer o atomau carbon, chi jyst yn dyblu y rif yna ar gyfer y nifer o atomau hydrogen. Felly, fel yn yr enghraifft, os oes 3 carbon, mae 3 lluosi gyda 2 hydrogen. So mae hwn neis ac yn rwydd. Okay? Felly, beth eisiau chi wneud nawr yw i drio'r enghreifftiau sydd gen i fan hyn. Okay? A falle na i rhoi tua munud, falle llai, newn ni weld pa mor neis i fi'n teimlo. Reit, bant â chi, pob lwc. Okay, fi'n credu mae hwnna'n ddigon, gan bod hwn yn haws. Gawn ni weld, sgeithwch chi'r atebion cywir. Reit, so yr un gyntaf ni jyst yn dyblu 714, 4,96, 51,102, a wedyn ni'n haneri yn mynd y ffordd arall. Okay, so 90 a 180. Reit den, fi eisiau sôn nawr am grwpiau alcyl neu ochr gadwyni neu grwpiau ddirprwyol, dibynnu ar beth mae'ch athrawon chi yn ddweud, ond dyma'r grwpiau sydd wedi gysylltu arno i'r brif gadwyn. Okay, felly, os fi'n dangos fan hyn, chi'n gallu gweld mae yna CH3 fan hyn wedi ychwanegu arno i'r brif gadwyn. Okay? Ac am un carbon sydd, ni'n galw'r grŵp alcyl yma yn grŵp methyl. Okay? Os ydyn ni 2 carbon mewn cadwyn fan hyn, byswn ni'n galw yn grŵp ethyl. Okay? Nawr, ni'n mynd i ddechrau feddwl am sut i enwi rhain. Okay? Ni'n rhaid i ni eto feddwl am pa rif sy'n mynd ar y carbon. So, os ni'n rifo o'r ochr sydd yn agosa at y grŵp alcyl. Okay? So, carbon 1, 2, 3, 4, 5. Mae'r grŵp methyl yma wedi gysylltu at carbon rif 2. Okay? So, jyst cofiwch hynny pryd ni'n ddod at yr enw mewn ychydig. Nawr, mae hwn yn edrych ychydig bach fwy gymleth. Okay, ni'n mynd i rifo o'r ochr agosa at y grwpiau yma unwaith eto. So, 1, 2, 3, 4. Felly, 4 yw hyd y brif gadwyn. Okay, 4 carbon yn y brif gadwyn. A beth sydd yn ei tro yma, yn lle 1 grŵp methyl, okay, mae dyn ni 1 arall lan fan hyn. Felly, yn edrych ar y tabl yma, mae hwn yn helpu ni i ddweud sawl grŵp alcyl sydd. Os oes 2, fel yn yr enghraifft yma, ni'n ddweud dei-methyl. Okay? Os oes 3, tri-methyl, neu 3-methyl. Okay? Cofiwch hefyd am ethyl, felly efallai hint bydde enghraifft o hwn yn ddod lan mewn ychydig. Okay. So beth yw enwau rhain? Falle chi wedi cael amser i feddwl. Dyma nhw. 2-methyl pentan. Okay? Felly, fynd nôl at hyd y gadwyn. 1, 2, 3, 4, 5 yw hyd y gadwyn, felly pentan. So, dim bondiau dwbl, pentan. Ond mae rhaid i ni ychwanegu cyn hynny ble mae'r grŵp methyl ar ba atom carbon. Okay? Sef carbon rif 2. Felly, 2-methyl pentan. Okay? Mae'r un nesaf sydd draw ar dde ar y sgrin. Okay, 2,2-dei-methyl butan. Y reswm ydyn ni 2,2 yw i ddangos bod methyl a methyl, so ddau grŵp ar carbon rif 2. Okay. Dei-methyl i ddangos bod yna 2 grŵp methyl, ac wedyn butan oherwydd hyd y prif gadwyn yw
4 carbon, felly butan. Okay. Felly, nawr ni'n mynd i drio un ychydig mwy gymleth. Gewn ni weld sut ych chi'n ymdopi. Right, mae hwn yn eitha tricky, felly cael tro, gweld sut ych chi'n neud, a gewn ni weld os mae'ch ateb chi yn gywir neu yn agos iawn at yr ateb cywir bantach chi. Felly cofiwch chi edrych ar hyd y prif gadwyn, a mae hynny'n mynd yn olaf. Edrych ar beth sydd wedi cysylltu, ac ar ba carbon mae'r rhain wedi cysylltu. Okay, so mae hwn yn un bach anodd. Ugain eiliad. Gen i weld beth chi wedi rhoi lawr. Okay. Ond ni'n barod. Mae yna enw hir iawn fan hyn, ond os ni'n torri fe lawr, dyw e ddim mor anodd ych chi'n meddwl. Nawr den, ni'n mynd i ddechrau trwy edrych ar yr ethyl yma. Reit, cofio ethyl yw os oes 2 carbon dyn ni mewn cadwyn, okay? Fel grŵp alkyl neu grŵp ddirprwyol neu ochr gadwyn, beth bynnag chi'n galw e, okay? Side chain. So mae dyn ni 2 fan hyn, felly gallwn ni alw hwnna'n ethyl, ac mae'r ethyl ar garbon rhif 3, okay? Felly 3 ethyl. Wedyn, ni'n mynd i edrych ar y grwpiau methyl. Nawr, ni'n gallu weld bod un fan hyn ac un fan hyn. Mae un grŵp methyl ar garbon rhif 2, ac mae un ar garbon rhif 4. Felly, 2, 4. A cofiwch, oherwydd mae yna 2, mae rhaid i ni ysgrifennu dei methyl. Okay? Felly, 3 ethyl, 2, 4 dei methyl, ac wedyn reit ar y diwedd, sawl carbon sydd yn y prif gadwyn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, felly hexan. Okay? Felly, newn ni symud ymlaen. Reit, isomeredd yw'r peth nesaf. Ni'n edrych ar alcanau i ddechrau. Okay. Gall 2 neu fwy o gyfansoddion fod ar un fformula foleciwlaidd, ond â fformulau adeileddol gwahanol, oherwydd mae'r atomau wedi trefnu mewn ffordd gwahanol. Felly, beth fi'n meddwl wrth hwn yw os ych chi'n edrych ar y fformula foleciwlaidd fan hyn, sef C4H10, mae'r 2 enghraifft sydd gen i fan hyn gyda 4 carbon a 10 hydrogen. Ond fi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld bod nhw wedi trefnu mewn ffordd gwahanol. Felly, bod y fformula foleciwlaidd yr un peth ar gyfer y 2, maen nhw wedi trefnu mewn ffordd gwahanol ac felly mae yna enwau gwahanol i'r moleciwlau neu'r hydrocarbonau yma. Yr un ar y chwith yw butan, eitha syml, 4 carbon yn y gadwyn, okay, felly butan. Ac wedyn yr un draw fan hyn, okay, ar yr ochr dde, gallwch chi weld nawr, mae hyd y cadwyn, y prif gadwyn yn 3. Okay? A beth sydd dyn ni yw grŵp methyl, okay, ar garbon rhif 2. Felly, 2 methyl propan. Nawr mae rhain yn isomerau, oherwydd mae dyn nhw'r un fformula foleciwlaidd, ond mae'r fformula adeileddol yn wahanol. Okay? Fi hefyd eisiau dangos chi enghraifft o isomeredd sydd o fewn alcenau. Nawr sylwch, beth sydd wedi symud fan hyn yw lleoliad y bond dwbl. Okay? Ar yr enghraifft gyntaf, nes i fi ddangos fan hyn, boot 1N, cofiwch 1 oherwydd mae'r bond dwbl wedi bondio at carbon rhif 1. Okay? Felly dyna lle mae'r bond dwbl yn yr un yma. Ond os edrychwn ni ar yr ochr yma, gallwch chi weld mae'r bond dwbl wedi gysylltu at carbon rhif 2, felly boot 2N. Nawr mae'r 2 yn boot achos
mae 4 carbon yn y prif gadwyn yn y ddau, okay? Ond mae lleoliad y bond dwbl wedi newid. Felly unwaith eto mae rhain yn isomerau oherwydd mae dyn nhw'r un fformula foleciwlaidd ond fformulau adeileddol gwahanol. Okay. Felly gobeithio chi'n deall y gwahaniaeth rhwng y fformula foleciwlaidd a'r fformula adeileddol. Reit, ni bron yn barod i wneud cwpl o gwestiynau i orffen y wers heddi. Okay, ond cyn i ni wneud hynny, fi eisiau sôn am y prawf yma i ni'n ddefnyddio yn y laboratory i brofi am alcenau. Okay? Felly, beth ni'n wneud, ni'n ychwanegu dŵr bromin at alcen, unrhyw alcen o gwbl. Okay? Mae'n rhaid bod yna bond dwbl, felly mae'n rhaid bod yn alcen. Sylwch ar y diagram ar y llun yma. Llwch chi weld lliw y dŵr bromin i ddechrau, okay? Lliw oren brown yma. Okay? A beth sy'n digwydd, pryd ni'n ychwanegu alcen at y dŵr bromin, mae'r dŵr bromin yn newid lliw. Okay? Neu mae'n diflannu, os gallwch chi. Achos beth sy'n digwydd, mae'r bromin wedi ymuno arno i'r alcen i greu moleciwl gwahanol newydd. Okay? Bromo-alcan, enghraifft. Felly, jyst i fynd nôl at hwnna, dŵr bromin i ddechrau yn lliw oren brown. Os ydych chi'n ychwanegu alcen, mae lliw y dŵr bromin yn newid i fod yn ddilyw oherwydd mae'r dŵr bromin wedi diflannu. Okay? Mae'r bromin nawr wedi bondio at y moleciwl, ac felly mae lliw wedi newid. Nawr, petai chi'n trio hwn ar gyfer alcanau, byse fe ddim yn gweithio, byse dim newid, bydde'r dŵr bromin yn aros yn lliw oren brown, oherwydd does dim bondiau dwbl. A y reswm pam mae'r bromin yn gallu ychwanegu at y moleciwl yn y lle gyntaf yw oherwydd mae'r bond dwbl fan hyn yn torri ac mae'r bromin yn ymuno arno i'r moleciwl. Okay, so dyna chi prawf am alcenau yn unig. Okay, felly, mae dyn ni rhyw 5 munud, a ni'n mynd i drio cwpl o gwestiynau. Os nad ydyn ni'n gallu cyrraedd pob un o'r rhain, cofiwch mae'r PowerPoint yma yn mynd i fod ar gael i chi beth bynnag, felly gallwch chi trio'r cwestiynau yn amser eich hunan. Yn gyntaf dyma cwestiwn arholiad 1. Mae'r tabl canlynol yn dangos rhyw faint o gwybodaeth am 4 sylwedd organig. Cwblhewch y tabl. Okay, felly fi'n mynd i roi munud i chi unwaith eto i drio llenwi'r ein. So mae 1, 2, 3, 4, 5 blwch fyna i chi lenwi. Banta chi. Okay, felly, newn ni symud ymlaen, gweld beth yw'r atebion. Peidiwch â phoeni os nad ydych chi wedi cael amser wneud bob un, okay, gallwch chi wylio hwn nôl wedyn. Felly, dyma ni, yn gyntaf, fformula moleciwlaidd methan, cofio yw CH4. Teulu o hydrocarbonau, pa deulu mae'n perthyn i? Mae methan yn perthyn i'r alcanau. Does dim bondiau dwbl, felly alcan. Nesaf, mae rhaid i chi arlunio fformula adeileddol ar gyfer butan, so cofiwch 4 carbon mewn cadwyn, ac wedyn nesaf, FN, pa deulu o hydrocarbonau ydy FN yn perthyn i? FN, felly alcenau. Okay. Ac yn ola, edrych ar y wybodaeth sydd yn y tabl, beth yw enw y moleciwl sydd ar goll fan hyn,
Wel, os ni'n edrych ar y fformwla adeileddol, mae yna 3 carbon yn y cadwyn a bond dwbl, felly propen. Okay, cwestiwn nesaf. Mae'r tabl isod yn dangos 5 aelod cyntaf y teulu alcan. Rhowch y fformwla foleciwlaidd ar gyfer yr alcan sy'n cynnwys 18 atom hydrogen. Okay, so ni'n sôn am alcanau. Nawr, beth yw'r fformwla ar gyfer alcan? Ydych chi'n cofio? Okay, os oes 18 hydrogen, sawl carbon sydd? Okay, fi'n credu mae hwnna'n ddigon o amser. Okay, felly 8. Cofiwch tynnu 2 a wedyn haneri. Okay, felly 16 haneri yw 8. Cwestiwn arholiad 3. Mae gan C5 H12 3 isomer. Okay, cofio isomer yw yr un fformwla foleciwlaidd ond fformwlau adeileddol gwahanol. Mae'r diagram isod yn dangos un o'r isomerau hyn, lluniadwch y 2 isomer arall. Reit, muned i wneud hwn. Fi'n credu mae'n mynd i gymryd tua muned bant â chi. Felly sicrhewch bod chi'n arlunio gyda'r un nifer o atomau carbon a hydrogen. Chi'n gallu gweld fyna 5 carbon. Felly, ydych chi'n gallu arlunio'r isomerau eraill. Mae yna 2 arall. Okay, felly gen i weld. Felly dyma'r un wnaethoch chi ddechrau gyda, a dyma chi yr isomerau eraill. Okay? Felly ni wedi mynd lawr i 4 carbon mewn cadwyn gyda grŵp methyl, felly grŵp alkyl fan hyn. Felly os ni'n cyfri rein, mae dal dyn ni'r un nifer o atomau carbon a hydrogen. Ac wedyn y drydydd isomer fan hyn, so 3 carbon sydd yn y cadwyn hira, a dylsech chi weld unwaith eto wrth gyfri, mae dal yr un nifer o atomau carbon a hydrogen. Okay. Felly, mae'r amser wedi dod i ben, ond cofiwch fydd hwn ar gael i chi, a mae yna mwy o gwestiynau arholiad fan hyn i chi drio yn amser eich hunan. Ond dyw hydrocarbonau ddim yn anodd, mae'n rhaid i chi ymarfer, mae'n rhaid i chi gofio'r cod, a dylse hwn wedyn fod yn weddol rwydd. Felly diolch yn fawr am ymuno ni heddiw. Hwyl fawr.